Video kali ini gua baru naik riding lagi, pakai riding lagi. Di depan gua ada CB 150R. Ya sudah gua kejar, guys. Apa ini? Apa? Duluan. Lewat kayaknya, guys. Kita naik ride ke apa ini? Grand West guys. Oke guys, kita nongkrong di sini aja guys. Oke, nantikan perjalanan selanjutnya. Oke guys, ya gua lanjut lagi jalan. Tadi habis nongkrong dulu ya. Ini udah jam 1 malam ini. Taruh. Anjir, gajol. Jadi sekarang ini gue pakai karbu standar, main jet pakai 160, pilot jet pakai 225 guys, agak gede-gede. Oke, temen gue udah balik gitu duluan, dia belok kiri. Oke, kita lanjut. Ini gua sendirian guys. Ini gua jarum karbunya, jarum skepnya pakai pakai jarum skep PE 24 guys. Bawahnya kering, atasnya berebut ini. Tapi lumayan enak buat atasnya, jadi nggak ketakut, atasnya nggak kering gitu. Jadi lumayan enak sih. Mana nih? Bawahnya kering, tapi tengah ke atas itu jadi lumayan basah guys. Jadi enak buat kebut-kebutan, nggak terlalu kering atasnya, nggak ngeri jebol. Ya Allah. Jam segini agak-agak ngeri guys lewat sini malam-malam, apalagi mau nyampe rumah gua. Nah
itu kayaknya ada bahan-bahan buat balap-balapan ya. Ini mau ngetes drag guys. Anjir, kok netral ya? Kok langsung tiba-tiba netral gitu. Pagi 3 guys. Jadi ngeri gua, aduh. Jadi kemarin ini gua habis ganti stang tehar karena udah oblak, plus bearingnya juga. Plus bearingnya, bearing pakai standar saja. Tapi yang bukan yang high speed, yang HS bukan, yang biasanya, yang enggak, yang putarannya biasa-biasa aja gitu, yang enggak sampai belasan ribu. Kan ada yang HS tuh, yang tahu bearing pasti tahu lah. Nah, biasanya di sini ada rombongan Herex, guys. Di depan ini ada rombongan Herex biasanya pada balap. Nah, ini udah kedengeran guys suaranya guys. Kita cornerin guys. Kita coba gas terus. Alhamdulillah enggak ini ya apa enggak gancet guys. Jadi enaknya gitu apa misalnya karbu berebet di atas tuh gitu. Jadi pas kita gaspol terus tuh enak enggak gancet. Motor
gelap sekali guys. Ini padang bilang gua sendirian di sini lawan begal guys. Oke, alhamdulillah akhirnya gue sampai rumah. Oke, thank you sudah menonton. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.